Hey, yuh know seh sometime, yuh see, sometime, no matter yuh have whole heap a money, yuh know, yuh will come down broke, yuh know. Yuh will come down broke, broke. True. She nuh feel seh she, Yuh come back a zero. She nuh feel seh she can broke. Mi nuh think so, yuh know. Mi nuh really think so. She nah go broke so easily. And people still a give her, yuh know, uncle. And she nuh really need it, but she still accept dem. And who, all this mi seh dat, mi a blame dem a cuss like hell. And di whole a dem a cuss and one another bout Nikki a give dem gift. Mi far from it. Yes. Eh? True, dat a true. Mi go far from dem. True. All Rosalie she. One day she a go pass pon your live again. All Rosalie she. Yuh want Maybe she did give Brit. I think mi hear dat dem seh she did give Brit too, and Brit mussi end her life, something like that. Look how dat Annex again. No, I did, since last week, mi hear somebody talking. But she give. She come over Brit live. Mi nuh know if a true. So she come over Brit live and him give Brit and Brit end her life. I don't know. I don't know. I never see anything. Then why she haffi do dat again? Because yuh know two things she gonna make two time Nikki and two time she do. She do. Mi nuh know how serious it is. Allegedly, mi nuh know how truth it is. I hear somebody talking, but I don't know how serious it is or whatever. And people a seh, why she nuh help people dem a Trinidad? Oh, dem need help. Mm-hmm. Okay. And leave di Caribbean people dem alone. Really? Yeah. Mi nuh fret, mi nuh fret, yuh know, mi nuh fret, yuh know, mi nuh fret over nothing, yuh know. Mi nuh fret over nothing. Yeah. It a gwaan so. She gone through though, uncle. And dem a tell him dat, dem a tell him seh him fi stop cussy cuss, him fi stop cussy cuss. Yeah, 'cause if yuh deh over foreign now, why yuh da mix up a cuss now? Yuh know, just go easy and do your thing, what yuh have to do, and behave yourself. Yuh gone through, man. And him and Rosalie a cuss. Seh him ask Rosalie fi help and she nuh help him. A Ivany help her, help him in most of di things. Rosalie is di last one mi da beg fi help. Rosalie is di last one mi da want help from Rosalie, 'cause Rosalie want help herself. Dem will come back and talk what dem do. Di good what dem do fi yuh, maybe dem fuss about it. Yeah, she di last person from Rosalie weh used to sell pon street, sell a town. Yuh crazy? True. Ivany nice, yuh know. Ivany is a nice girl. I love her. Helpful. Dem cuss she when dem ready. But yuh know she helpful, uncle. Mm-hmm. Yeah, she help people. But dem nuh put it up, yuh know, true. Dem nuh like her. Dem nuh put up what she do, yuh know. She do a lot of things, but dem don't put it up. But mek if I did like Jada and do it now, yuh see everybody's So why, post it up. But she can put it up herself, yuh know. She can put it up herself, yuh know. We plan to put it. No, sometimes, yuh know, people do things and dem nuh want people fi see dem help. Yuh understand? Yeah. Enough people stay. Some people help yuh and dem don't want nobody fi know. Dem nuh really. Mi a hear fi him name a call up now. Yeah. Jada, mi a hear fi him name a call up now. I see like him a show house and buy new house. A lie, and not a new house, a rent house. Dem too lie and wicked. Okay. Dem, and no furniture not in there. Dem nuh see him, dem nuh see him. Empty. Jada nuh no money fi buy no house. A lie, dem a wicked. Dem mek nobody fool. Dem nuh have no money fi buy house. Jada nuh work fi buy a house. Miss, I saw him and TikTok a show him new house. Oh. A prank, yuh know. A rent place, a rent. Okay, yeah. If yuh a rent, a Airbnb. Dem lie and wicked, yuh know. Yeah. None a dem can't fool, because dem nuh have no asset fi show seh dem a work and a earn money fi buy this and buy that. Nah look pon dem. Tell dem.